Ichi ndi chigwa cha mtsinje wa Shire. Chigwachi chimapezeka m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje omwe ali ku Zambwe kwa mapiri a Thyolo. Boma la Chikwawa lili ndi mtunda okwanira 4,878 square kilometers ndi chiwerengero cha anthu pafupifupi 564,000, pamene boma la Nsanje ndi lokula 1,945 square kilometers ndipo lili ndi anthu oposera 194,000. Anthu a mchigwa cha mtsinje wa Shire amadalira kwambiri ulimi wa mbewu komanso ziweto pofuna kutukula miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku. Ngakhale kuti anthuwa ndi olimbikira kwambiri pa ulimi, zokolola zawo zakhala zosakwanira chifukwa cha madzi osefukira omwe amawononga mbewu zawo komanso ng'amba yomwe imawumitsa mbewuzi. Pofuna kutukula anthu a mchigwa cha mtsinje wa Shire, boma la Malawi kudzera mu unduna wa zaulimi pansi pa Shire Valley Transformation Program likukhazikitsa ntchito yayikulu ya ulimi wa nthirira m'maboma awiriwa. Mahekitala oposera 43,000 adzalimidwa pansi pa ulimi wa nthirirawu. Ulimiwu udzathandiza kutukula chuma m'derali komanso dziko lonse la Malawi. Miyoyo ya alimi ankhaninkhani ikuyembekezeka kudzatukukanso kudzera mu ulimiwu. Kudzera ku Shire Valley Transformation Program, magulu a alimi adzakhala ndi chisankho chopanga ulimi wa mbewu, ziweto komanso nsomba motengera ndi kupezeka kwa misika. Alimi a m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje amapindula ndi ulimi wa ziweto kamba ka nyengo yake yabwino komanso kupezeka kwa msipu wobiriwira makamaka m'malo ozungulira mtsinje wa Shire ndi mitsinje ina. Nyama yambiri imene anthu amadya kummwera kwa dziko lino imachokera m'derali. Ngakhale izi zili chonchi, alimi ambiri a ziweto m'derali sapindula ndi ulimi wawo chifukwa chosowa misika yodalirika komanso kutsika kwa mtengo wogulitsira ziweto zawo monga ng'ombe, mbuzi, nkhosa komanso nkhumba. Bambo Michael Changata komanso mayi Mary Nkhunche ochokera kwa mfumu yayikulu m'Maseya m'boma la Chikwawa akufotokoza motere. Ziweto zimenezo ndinayamba kuweta ndikalekale komano kumasowa opangiri kuti ndipindule nazo. Zambiri maizo ndimagulitsa mabuchale mochita mongopereka osati mumtengo weni woyenerera. Ziweto zomwe ndinali nazo sizimatipindula mmoyo wanga, koma kubwera kwa maphunziro amene wawo ndi kuti zindithandiza kuti ndizigulitsa mimtengo yoyenera kubwera kwa cooperative. Mzaka za mbuyomo ambiri amatha kungosunga ng'ombe zambiri cholinga kuti angotchuka kuti auje ani ng'ombe zambiri ani mbuzi zambiri kungotchuka, koma kuti one kuti amange zinthu zolongosoka samatha chifukwa yaye kunalibe upangiri, kunalibe sukulu lathe kuphunzitsa kuti kodi ziweto ndili nazozo ndipange nazo chiyani kuti zindipindulire. Takhalu kwera ziweto mbwe musemu masiri mapindula chifukwa kuti tinkagulitsa kwa mavenda, ndeno mavenda sankaligula mitengo tani yoyenera. Ndeno a Shire Valley atithandizira kuti tipange ngati gulu yoti tikhale pamodzi tizipeza misika yoyenera. Ndeno ndaonanga ndi chinthu chabwino kuti titakhala ngati pagulu kumapanga business zimene akuti fotokozera fasi tinapangepo koma kuti fotokozera nimene atifotokozereramo ndikuona ngati khoza kumapindula siyani mbuyo. Apapa ndiye kuti tadziwa zona zenizeni mmene ziweto zathu tingapindulire nazo. Pofuna kuti alimi a ziweto azipindulanso ndi ulimi wawo, boma kudzera ku Shire Valley Transformation Program likukhazikitsa ndondomeko zothandizira alimiwa kutukula ulimi wawo m'madera onse omwe akhudzidwa ndi ntchitoyi. Mogwirizana ndi alangizi a zaulimi komanso a zamalonda,
Pulojekiti ya Shire Valley Transformation ikuphunzitsa alimi njira zosiyanasiyana zothandizira kupititsa patsogolo ulimi wawo wa ziweto. Ili ndi gulu la alimi a ziweto kuno kwa Chikhambi, mfumu yayikulu Kasisi, m'boma la Chikwawa. Gululi ndi limodzi mwa magulu amene akuphunzitsidwa njira zopititsira patsogolo ulimi wa ziweto. Grace Chibisa ndi bambo Atanazio Mateyu ndi ena mwa anthu omwe alandira nawo ukadaulo umenewu. Iwo akufotokoza. Kupyolera m'maphunziro amene taphunzirawa, taphunzira zambiri moti sitimazindikira kuti kodi tikamagulitsa patokha mbuzi tikuberedwa, koma pano patatani tadziwa. Kuchokera pano mapita mtsogolo, cooperative imene tikuona kuti itithandiza ndithu kuti ziweto zathu tizigulitsa mwa mtengo olingana ndi chiweto chathu mene chilili. Kuti kupano pa mbuzi yayikulu moti mwina ndiofunikira kuti ndalama zambiri ngati 50,000, koma mavenda akachoka mtawuni kubwera kuno amangotibera kuti patsa 30 popeza kuti ife tikufuna ndalama iwo aja timangolandirabe. Koma chifukwa chakubwera kwa cooperative tikuona kuti zambiri ziyenda moyo wathu wa business wa ziweto usintha. Kuchokera mukuweta ziwetoko tikuphunziranso njira zina zimene tingakazitenge kupititsa mwina ku business imene tingakapindulenso patokha. Maphunziro amene talandira kuno a cooperative taona kuti amenewo maphunziro aphindu, komanso ndi chidwi choti tiyeneranso kugula ng'ombezo ndi kumaweta kuti tizipeza phindu, chifukwa phindu lake sitigulitsa kwa venda koma tizigulitsa pa cooperative imene lingakhale ndi phindu lokwanira kusiyana ndi kugulitsa kwa venda. Chifukwa kwa venda amangobwera kutonena mtengo, ukanena mtengo ayi amati ayi umene wadula yayi mulekezera pati. Ndiye pamene mtengo wa boma wa cooperative ukukhupira kuti ni mtengo woti umene ungatithandize pa ziweto zathu zimene tingagulitse pa nkhani ya ulimi. Komanso tidzatulukanso kuphunzirira kumonga ngati kulipirira ana sukulu, kupezanso zinthu zapakhomo zimene tikusowa. Kuchokera ku makooperative a ziweto omwe alimiwa akhazikitse tsopano, alimi azipeza phindu lochuluka akagulitsa ziweto zawo. Grace Philip ndi mmodzi wa alangizi ochokera ku nduna wa zamalonda ndi mafakitale. Iye akuphunzitsa nawo alimiwa njira zamakono komanso zopindulitsa pa ulimi ndi malonda a ziweto. Makooperative a alimi a ziweto akukhazikitsidwa ndi cholinga chakuti ulimi wa ziweto upite patsogolo. Iye akufotokoza zambiri za maphunzirowa. Zinthu zimene tikuwaphunzitsa kwambiri kuyang'ana kuti ndi alimi amene ali aziweto zosiyanasiyana zimene zoyambirira zimene zatengedwa ngati mbuzi, ng'ombe ndi nkhosa zimene zikhale ngati koyambira. Ndi anthu amene tikuwaphunzitsa mmene angapangire ulimi wawo wa ziweto pa cooperative, kuwafotokozera kuti kodi tikamati cooperative ndi chani, kodi ndi zinthu ziti zimene akhale akupanga pamene ali pa cooperative, kodi ndi maupangiri ati amene akhale akumagawana pamene akupanga business yawo ya cooperative ya ziweto. Komanso kuwafotokozera ngati ubwino umene akhale akupeza pamene ali pa cooperative, mene angathane ndi mavuto amene ngati alimi aziweto akukumana nawo pamene ali pa cooperative. Ngati alimi aziweto vuto loyamba limene amakumana nalo ndi nkhani ya kusowa kwa misika odalirika komanso okhazikika. Ndi ngati cooperative timanena zokuti msika woyambirira umakhala kuti ndi cooperative imene angathe umakagulitsa ku ziweto zawo. Ndeti pa mapeto pake cooperative imawathandizira powapasa like bonus ndi dividend kutengera ndi mashare amene iwo agula pa cooperative, komanso kuchuluka kwa makilograms amene agulitsa ngati aziweto zawozo ku cooperative. Ndeti ngati cooperative ithandizira member kuti apeze msika malo mokuti adzikagulitsabe kwa venda, ndeti azikagulitsa pa cooperative. Cooperative ipanga njira kuti asamalire ziweto zija mu njira kuti pa mapeto pake apeze maphindu ochuluka. Ndipo mayi Ndiuzani Simon ochokera kwa Chikhambi, mfumu yayikulu Kasisi, m'boma la Chikwawa, akulangiza kuti
Azimayi tikuona tikhale patsogolo osati kuti azibambo azitikhale nozo kuti atipangale chakuti pangoyo kumano tokha tizikhala uzidalira chifukwa kuti wani tizakhala mozipangira ife mwayi wokha monga ngati upanga business chokuti mwati tikule pakhomo pathu ndokuti zikho kuti sangalatse ife tikadalira munthu wamamuna ndokuti pa tsiku lina lake mwati tidzakhala okhumudwa chifukwa kuti mamuna tikhale kundelera dele kumano azimayi tikuona tikhale otsogola kuti pachina chonse chimene chingachitika tizikhala mochilamulira mwa ife tokha. Alimi ambiri tsopano ali ndi chikhulupiriro kuti masomphenya awo akwaniritsidwa. Bambo Malisoni Chibowa ochokera kwa Chikhambi komweko ali ndi chiyembekezo kuti maphunzirowa awapindulira. Iwo akuti maphunziro amenewa ndipo atithandizadi ndipo takhala tikudziwa kuti cooperative ndi chani nimene tiphunzitsira ngakhale pano pata kuti yambikiratu kuti mbuzi zotiyambe kugulitsa kayani manu nkucha zitokha zinthu zabwino kwambiri fuati kudziwika kale kuti amene amatipweteka kunoko ni mavenda chifukwa nefe alimi tikagulitsa kwa mavenda alimi avenda chamaguza sika odalirika ndiye mwa icho poti pakati apa kuchoka pa mulimi kufika pa mavenda apa pali cooperative ukugulitsika odalirika kutsogolo ndiye tikuonesa kuti amatiphunzitsa tuna kuti tichotse ankhala pakati amalonda ngati mavenda awa tikawachotsa amene waife alimi tikakhala ziweto zathu tikagulitse ku cooperative idzikagulitsa sika odalirika mwa icho ndiye kuti moyo wathu utani utukuka ndipo mwayi umene wabwerera yonchi kunendo kugwiritsa ntchito mogwiritsa kwenikweni chifukwa chokuti ndi zinthu zachilendo kuchinyamata chathu zimene zinso sidambe kuziona tikuonanso chinthu chachilendo chimene chabwera ndiye pano patichigwiritsa kwambiri ncholinga kuti umoyo wathu ukhale wotukuka ana athunso adzaonanso pogwira mwine fenso zikakhala kuti tafika ku msinkhu wotani wokula malingana ndi zomwe tikuzionazi tikuona ndi zinthu zabwino kwambiri kwa chinyamata anzanga mukuti ena mwayi amene akumva nkhani imene ali wosangalala kwambiri kuti mwina mwake zinthuzi zikhale zopitirira kuti kwa ena amene akubweranso kumbuyo adzakhalenso anthu achitsanzo chabwino kudziwa kuti cooperative imachita zinthu zabwino. Ndifuna ndidzamange nyumba zabwino kudziwa kuti zinthu zizochoka muzi wetu komanso ndidzakhale ni ng'ombe zochuluka kapena mbuzinso zochuluka kapena mwina dzakhala ndi galimoto yanga yoyendera yonse kuti akoma cooperative yakuti idachita zakuti ndinapindula izi. Asmith Kamanga ndi mlangizi kuchokera ku unduna wa zamalonda ndi mafakitale. Iwo akhala akuphunzitsa nawo makooperative amene akhazikitsidwa m'boma la Chikwawa kudzera ku Shire Valley Transformation Program. Iwo akuthirapo ndemanga za maphunzirowa motere. Timakhazikitsa magulu amene akufuna azipanga ma business pagulu amene timatchula kuti ma cooperative societies ndi cholinga chakuti amenewa akakhala pamodzi mumadziwa inu kuti mumodzi muli mphamvu chotero malonda awatine kuti akuwapanga pagulu zimathandizira kuti ena amene onena kuti mwina sakadatha kukwanitsa kugulitsa zinthu zochuluka amatha kugulitsira pamodzi. Chimene tabwerera kuno makamaka ulendo uno tabwera ndi cholinga chakuti alimi amene ali ndi ziweto monga mukudziwa inu m'Malawi muno ziweto zambiri zikupezeka mu chigwa cha mtsinje wa Shire. Shire Valley Transformation Program inaona kuti ndikofunikira kuti amene ali ndi ziweto akhalenso m'magulu otchedwa ma cooperative ndi cholinga chakuti ziweto zawo ziapindulire ndi cholinga chakuti zikapindulira moyo wawo wa tsiku ndi tsiku komanso moyo wawo wa zachuma ndi chikhalidwe ukhalone kuti kupita patsogolo. Ifeyo makamaka ndondomeko imene timatsatira ndi imene timayitchula kuti titsatire pamene afuna kuti alembetsedwe ngati cooperative. Ndiye ndondomeko imene matsatiridwa ndiye kuti gulu lina lilonse limene lifuna kuti likhale pa gulu lotchedwa cooperative amayenera kuti taphunzitse kosachepera masiku 5. Aphunzitsidwe makamaka kugwiritsa ntchito buku limene timanena kuti buku la umembala wa cooperative. Taphunzitse zimene zili menemo ndi cholinga chakuti akamayamba business yawo asanalembetsedwe azitha kudziwa kuti kodi tikanena kuti cooperative iyo ndi chani, kodi tikanena kuti membala ndi ndani, kodi udindo wawo ufulu wawo ndi ndani, kodi chabwino akhoza kudzendetsa bwanji bungwe lawo. So panopo tili pa gawo limene lilowaphunzitsa kuti iwowa akalembetsedwe ngati cooperative imene pa Chingerezi maphunziro amenewa timatchula kuti cooperative member education. Maphunziro amenewa akuyenda bwino ndipo mamembala anthu amene akhala akubwera ku maphunzirowa akuona maphunziro ofunikira ndipo pala mfumu amene ndi a group a Paulos amachita kufunsa kuti kodi bwanji chifukwa chani mwabwera nawo pano maphunziro amenewa akadakhala adabwera chama 1980 mwina dziko la Malawi likadakhala litatukuka.
tengerani chitsanzo inu kuti even dziko la Botswana limadaliranso ziweto, chotero kunonso ku Malawi tikhoza kukhala ndi mbali ina yodalira ziweto. Anthu ngati tifuna kuti tichite bwino muno Malawi, njira yonena kutenga kwambiri ndi nkhani ya macooperative. Macooperative akhoza kupangika mu any economic activity imene kuchitika. Anthu azibwera pamodzi, apange zinthu zawo pamodzi ndi cholinga chakuti ziwapindulire. Pamene chitukuko cha ulimi wa nthirira chikukhazikitsidwa mchigwa cha mtsinje wa Shire kudzera ku Shire Valley Transformation Program, ulimi wa ziweto nawonso upita patsogolo ndi kupindulira anthu ambiri.